Hai sobat otomotif, pernah gak sih kamu merasa mesin mobil Timor kamu cepat panas? Tenang, kamu nggak sendirian kok. Banyak pemilik Timor yang mengalami masalah ini. Yuk kita bahas apa saja penyebabnya dan bagaimana cara mengatasinya. Oke, penyebab mesin mobil Timor cepat panas itu banyak sebabnya ya. Pertama, radiator kotor atau tersumbat sehingga pendinginan kurang optimal. Nah, ini radiator Timor. Jadi kalau belum di-upgrade, ya ini yang kita harus rawat. Yang pertama itu kipas radiator tidak berfungsi dengan baik. Nih, ini kipas radiator. Jadi normalnya kalau mesin nyala, dia kipas nggak langsung nyala. Nah, begitu nyalain AC baru dia nyala. Nah, kalaupun misalnya nggak pakai AC, kipas radiator ini dia akan nyala saat temperatur mesin di atas 60 derajat apa ya, udah over gitu baru nyala. Begitu dia di bawah 60 derajat atau di bawah 70 kali ya, saya lupa manual booknya, dia mati lagi otomatis. Oke, jadi jangan lupa dicek kipas radiatornya ya. Setelah itu termostat rusak, membuat aliran cairan pendingin terhambat. Thermostat rusak nih, termostat fungsinya di sini. Thermostat itu ibaratnya buat termo atau pembaca panas. Jadi begitu membaca mesin panas, dia langsung buka katupnya untuk mengalirkan air ke si radiator. Yang selanjutnya kebocoran pada sistem pendinginan, misalnya selang radiator bocor. Nah, ini selang radiator perlu diketahui nih, ini yang atas, nih yang atas, ini yang bawah. Jadi air radiator yang panas dari mesin masuk ke sini, baru dipompa full pump ke sini, ke ini yang bawah, Nah, itu outputnya. Yang selanjutnya, oli mesin kurang atau kualitas oli menurun, membuat gesekan mesin meningkat. Nah, artinya ini jangan lupa selalu dicek kurang apa enggak. Nah, misalnya saya cek dulu nih mesin olinya. Nah, ini agak kurang nih saya nih. Ada di garis di atas garis L sih. Nanti kita tambahin lagi. Jangan lupa untuk ganti oli mesin juga ya. Kemudian yang selanjutnya, kondisi mesin yang sudah tua dan komponen mulai aus. Solusinya seperti apa? Solusi yang bisa kamu coba tadi, pertama, bersihkan atau ganti radiator secara rutin. Ganti radiator boleh, atau diservis tiap 2 tahun sekali atau setahun sekali deh. Terus yang selanjutnya, periksa dan pastikan tadi kipas radiator bekerja dengan baik ya, ini. Kemudian ganti termostat kalau emang udah rusak. Orang bengkel juga pasti paham. Dan juga cek dan perbaiki kebocoran pada sistem pendinginan tadi, selangnya. Jadi kalau udah kerasa getas, alangkah baiknya diganti. Selanjutnya, ganti oli mesin sesuai rekomendasi perbaikan. Kalau bisa sih, karena mobil tua itu dibikin agak kental ya, atau 1040 juga nggak apa-apa sih. Oke, dan terakhir, lakukan servis rutin untuk menjaga performa mesin. Jadi pokoknya kalau udah servis ya tune up, ganti oli, terus bersihin injektor, bersihin sistem pembakaran. Ya, jangan lupa ISC yang penyakit biasalah, AC. Oke. So, jangan biarkan mesin mobil Timor kamu terus-terusan panas, karena bisa merusak komponen lain dan bikin biaya servis membengkak. Kalau kamu masih bingung, mending bawa ke mobil kamu itu ke bengkel ya. Bengkel yang terpercaya atau pastinya, yang udah megang mobil-mobil Korea atau mobil Timor deh. Semoga tips ini bermanfaat dan jangan patah hati ataupun dan tetap semangat di jalan.